Wĩ mũthenya wa kũlilikana ũwau wa mbio nthĩ yonthe, ũkayo nĩwaumw'a kumana na wongeleku wa syĩko sya ũwau ũũ wa mbio kauntinĩ ya Kitui. Ovisaa mũnene wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Aggrey Kamba, yu easya kana silikalĩ ya kaunti ĩĩ yĩ kĩthitonĩ kya kwongela masinĩ sya kũthĩnĩkĩa ũwau ũũ sivitalĩnĩ mũnene wa Kitui Referral kuma mũonza nginya masinĩ 20. Kavindanĩ kau, Kamba nĩwathuthya ene nthĩ mavikae masivitalĩnĩ kwĩ tene kũthimwa ũwau ũũ wĩ mũisyo wa mbio. Onesmus Kyalo nĩ livota witũ kuma mũsyĩnĩ wa Kitui. Ya Kitui County. Namba ya awau ma mbio Kitui no ĩendee na kwongeleka, vala avisaa mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Aggrey Kamba, waumya wĩtano kwĩ ene nthĩ kwĩkwa ũkunĩkĩli wa tene no kana kũola ũwau ũũ kũendeea na kwongeleka. Kwa 2022, kulikuwa na only mashini mbili zilikuwa zinafanya kazi. Wakati serikali ya Malombe ilikuja, tukaongeza hizi mashini zikafika tano, na mwaka uliopita, mwaka wa 2025, tukaongeza zikafika saba. Lakini kila wakati, hiyo wakati yote, hata kila tukiongeza mashini, watu wanaongezeka. Kwa hivyo inamaanisha kuna watu wengi wako nje hapo wako na hiyo ugonjwa. In 2018, tulikuwa tunaona an average of 113 patients per month. Last year, 2025, tulikuwa tunaona average ya 189 patients. Saa hizi, 2026, tunaona average ya 337. Ukiangalia hiyo ni 300% increase. Silikalĩ wa kaunti ya Kitui nĩwambĩĩsye mũvango wa kwongela masinĩ sya kũthambya mbio kuma mũonza mũvaka 20 nthĩnĩ wa sivitalĩ wa Kitui kumana na wongeleku wa awau ma mbio, vala kĩla mũthenya awau 300 maũvika sivitalĩnĩ ũũ mokĩte kũsiswa mbio. Because watu walikuwa wanatoka hapa na wengine Mwingi. In December tukaanzisha renal center in Mwingi. So Mwingi kuna two machine renal center ambayo tunataka kuimprove hizo machines, ndio tuko na watu wanatoka from mahali mbali kama Ngomeni, tuko na patients wanatoka mahali panaitwa Kimera, the other side. Hao watu wasikuje hapa, wawe wanatibiwa hapo. Na kwa hivyo, hiyo renal center nasema iko hapa, mnaweza kuiona. Gavana wenu aliweka milioni 144,500. Ukienda hapo utapata iko almost 85% complete. Tunataka by mwezi wa December tuweke 20 machines, watu wetu wawe wamesaidika. Aggrey Kamba nĩwathuthya ene nthĩ vata wa ũima wa mbio, aithingĩlĩla kana kũsiswa tene ĩũlũ wa ũima wa mbio nĩkũtonya kũtangĩĩa thayũ na kũola ũkũno wa ũwau. Hii ni one of the disease ile inaongezeka sana. Kwa hivyo, ile tunaweza kuambia watu wetu, kitu ya kwanza, prevention is the most important thing. Ukiwa huko kwa vijiji, enda uone our CHVs. Wako na hizo mashini za kudiagnose. Wako na mashini ya kupima sukari, wako na mashini ya kupima pressure, na kama hawawezi kupima, watakurefer to the next facility ndio uweze kuhudumiwa vilivyo. Hiyo, kwa hivyo ya kwanza ni prevention. Ukipata uko na hizo magonjwa ambazo zinaleta kidney disease, haraka kimbia kwa hospitali. Katika mahospitali yetu tuko na dawa za kutosha. Zile ukifika hapa, unaweza kupatiwa hiyo dawa na uwe manage very well, because usipo manage ndio sababu inaharibu kidney. Then number three, tuachane na zile mambo zinaweza kutupatia madhara ya magonjwa ya figo. Kitu moja ile iko very common ni inactivity, yaani ufanye kazi unashinda umekaa mahali pamoja, tufanye exercise. Kitu ya pili, tusikunywe pombe. Kitu ya tatu, tusivute sigara na vitu kama hizo. Tusitumie madawa ya kulevya because hayo ndio yana destroy the kidneys. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtwa Onesmus Kyalo.